Moda editörlerimizin bu hafta işi çok zor oldu. 9 gün süren tatil ve bayram konserlerinde sahnede olan ünlü hanımefendiler adeta en güzel imajlarıyla sahnedeydi. Bakın bu hafta kimler şık seçildi. Rahat vermedi aşk acısı, kuzeydeki bu suların kötü cadısı. Haftanın en şık hanımefendileri şıkır şıkır kıyafetleriyle, makyajlarıyla ve saç modelleriyle huzurlarınızda. Beğenemediniz mi? İşte bayramın en şık ünlü kadınları. Beğenmez olur muyum? Modayı takip etmek yerine moda yaratmayı seven Ajda Pekkan yine yapmış yapacağını ve Kıbrıs'a 40 yıl düşünsek aklımıza gelmeyecek büyüleyici bir kombinle gitmiş. Aferin kız, gözüme girdin. Birbirinden bağımsız onlarca tüyü kalın lastik bir korse ile bir araya getirerek Paris Moda Haftası'ndaki ünlü tasarımcıları kıskandıracak bir büstiyer yaratmış Pekkan. Bu orijinal tasarımla dikkat çekmeyi ve yine farklı olmayı başarmış. Anne, ne alakası var, Allah Allah. Siyah tüyleri bir arada tutan korsenin üzerinde bir karış büyüklüğünde üstü strass taşlarla süslü bir broş takmış. Böylece hem korse kemerini belirginleştirmiş hem de siyahın üstünde kontrast renk kullanarak kıyafetine hareket katmış. Kendinden simli, yarı transparan, fil ayağı paçalı sarı pantolonu süperstarın boyunu olduğundan uzun göstermiş. Bak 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 bak, pozlara bak, triplere bak. Sol parmağındaki devasa tek taş pırlantası, kulağına taktığı pırlanta küpeler ve sağ bileğindeki metal üzerine taş işlemeli irili ufaklı bilezikler kemerinin üstündeki broşla uyum sağlarken ışıltılı pantolonuyla tüylü büstiyeri arasında şık bir geçiş olmuş. Ya bunlar eskiden değil miydi? Bunların modası geçmedi mi, hala yapıyorlar mı? Saçına, makyajına her daim büyük özen gösteren Ajda Pekkan, bayrama özel olarak küt saçlarını postişle uzatmış, perçemlerini dışarıda bırakarak ensesinde zarif bir at kuyruğu yapmış. Makyajdaysa doğallıktan uzaklaşmamış. Kalın eyelinerla kedi gözü makyajını tercih eden Ajda Pekkan, şeftali tonlarındaki allık ve rujuyla bronz tenine ışıltı katmış. Başım yukarıda. Bronze ten, altın rengi kıyafet uyumunu en iyi yakalayan isimlerden biri olmuş Şevval Sam. Tek omuzdan ince askılı, etekleri bileğe kadar inen altın rengi elbisesinin üstü minik minik bronz tonda işlemelerle dolu. Vay anam benim. Bu işlemeler hem elbiseyi daha zarif hem de yarattığı illüzyonla Şevval Sam'ı olduğundan ince göstermiş. Burnu açık, yüksek topuklu altın rengi ayakkabıları elbisesiyle kusursuz bir biçimde uyumlu olmuş. Yok artık daha neler. Kulağına taktığı altın rengi halka küpelerle renk bütünlüğünü aksesuarlarda da devam ettirmiş. Kuzguni siyaha boyattığı saçlarını enseden zarif bir topuz şeklinde toplayan Şevval Sam, kahkül kestirerek koyu renklerin arasından mavi gözlerinin ışıl ışıl görünmesini sağlamış. Genelde makyajsız görmeye alışık olduğumuz ünlü sanatçı, bayrama özel olarak hem makyaj yapmış hem de makyajında cesur tonlar kullanmış. Bronz tondaki simli göz farını, incecik göz kalemi ve bol maskarayla tamamlayan Şevval Sam, gözlerini iyice ön plana çıkarmış. Bordo tonlarındaki ruju ve pembeye çalan yoğun allığıyla makyaj konusunda cimri davranmayarak bütün yüz hatlarını belirgin hale getirmiş. Bayramın en şık isimlerinden biri de kırmızılar içinde ateş gibi görünen Gülben Ergen'di. Süper mini kırmızı elbisesini salsacıların kostümleri gibi kat kat püsküllerle hareketlendirmiş, bel çevresine ve boynunun iki yanına dantel üstüne taş işleterek kıyafetine ağırlık katmış. Oh, pek de güzelmiş. Boynundan başlayarak beline kadar inen ve göğsünün üst kısmında ayrı bir çıkıntısı olan taş işlemeli şeridin içindeki minik simler ışıkla renk değiştirdiğinden kombini hareketlendirmiş. Kulağına taktığı pırlanta zemin küpenin ucundaki mercan toplar renk bütünlüğünü sağlamış. Gördüm, gördüm, gördüm. Tam tepeden yaptığı bunny topuz güzel yüzünü iyice ortaya çıkarmış. Kıyafet ve saçta tarzının dışına çıksa da Gülben Ergen makyaj konusunda riske girmemiş.
İyice baktın mı? Uçuk pembe göz farını simsiyah göz kalemiyle birleştirerek gözlerini vurgulamış, bronz tonlarındaki allığı ve dudak rengine yakın dudak parlatıcısıyla risksiz ve sade bir makyaj tercih etmiş Gülben Erken. Yavaş yavaş artık ürkek korkak değilim ben. Çekinme hiç, hiç geçmişlerden değilim ben. Bayramda en sade renk seçimiyle en şık görünen isimlerden biri de Seda Sayan'dı. Uçuk lila tonlarındaki uzun elbisesi el emeği göz nuru. Ya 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 şaşaşa Seda abla çok yaşa demek geliyor içimizden ama Kemal abi engel bu duruma. Tezahürat istemez canım, teveccühlerinize layık olmaya çalışıyorum. Saten elbisenin üstündeki ince kat tünün tamamı taş işlemeli. Kolları dirseklerde biten, harici yakası bulunan elbisedeki strass taşların desteğiyle ışıltılı bir hava yakalamış Seda Sayan. İyice baktın mı? Harici yaka ve göğüs arasındaki pencere dekolte kombine gizem katmış. Kalça altından A şeklinde açılan elbise Seda Sayan'ı olduğundan uzun gösterdiği gibi belini de ince göstermiş. Hayır ben sanki bilmiyorum öyle çok güzel görüneceğimi. Kulağındaki sallantılı pırlanta küpeler hem saç rengiyle hem de elbiseyle bütünlük sağlamış. Sarı saçlarına dalgalı fön çektirerek açık bırakan Seda Sayan yeşil gözlerini iyice vurgulamak için griye çalan yeşil bir far tercih etmiş. Hay aklına bir yese la. Gözünün içine çektiği beyaz kalem gözlerini iri ve canlı göstermiş. Uçuk pembe rujuysa doğal tonlardaki kombine renk katmış. Ara bir fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi. Bayramda beyazlar içinde kuğ gibiydi Candan Erçetin. Çift askılı, kendinden sedefli kumaştan uzun beyaz elbisesinin üst kısmı mayokini gibi ayırarak beden bacak boyunu orantılamış. Bel kısmındaki dekolte ile kıyafetine katmış. Öyle olmaz, öyle olmaz. Bal gibi olur. Elbisenin göğüs kısmındaki taş işlemesi sedefli kumaşla uyum sağlamış. Sağ bileğine taktığı pırlanta bileklik ve meşhur kızıl saçlarına yaptığı topuzu tutturduğu taşlı toka elbiseyle bütünlük sağlamış. Şeytanın aklına gelmez. Candan Erçetin tıpkı elbisesinde olduğu gibi makyajında da sade bir tercih yapmış. Çok güzel değil mi? Cilt tonuna uygun açık renk bir fondöten ve bol maskara kullanan ünlü şarkıcı bordo rujla açık renk kombinine renk katmış. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getir. Zara var sırada. Bayram sahnesinde siyah ve beyazın kusursuz uyumunu kullanmış Zara. Siyah parlak taşların sarmaşık gibi sardığı beyaz elbisenin volanlı etekleri Zara'yı olduğundan uzun göstermiş. Halüsinasyonlar görüyorum ya! Ölçülü göğüs ve sırt dekoltesi kombine gizem katarken omuz başlarından başlayıp kalça altına kadar uzanan taş işlemeleri elbiseye hareket katmış. Hastasıyız dede. Beyaz elbisenin etek kısmındaki siyah taş işlemeleri ise elbisenin üst kısmıyla bütünlük sağlamış. Zara sağ bileğine taktığı pırlanta su bilezik ve kulağındaki tek taş pırlanta küpe elbisenin işlemesiyle uyumlu olmuş. Ha! Göz onu bir arar. Arar yani. Kırık fön çektirdiği saçları hareketli elbisesini sakinleştirmiş. Toprak tonları ve siyahı harmanladığı yoğun göz makyajını cilt tonuna yakın bir rujla dengelemiş. Dünya dönüyor dönecek, hayat sensiz de sürecek. Bitecek acılar, bu günler geçecek, sen ne dersen de. Bayramda en iddialı ve şık kombinlerden birini yapan Sibel Can'la devam ediyoruz. Alkışı da en baştan yolluyoruz kendilerine. Bırak abicim bırak. Ne alkışlıyorsun yoktan yere? İnce askılı, fıstık yeşili elbisesi Sibel Can'ın tam üstüne göre dikilmiş. Yarı transparan kumaştan dikilen elbisenin üstündeki pullarla işlenmiş çiçek motifleri elbiseye hareket katmış. Elbisenin fiyatını merak ettik doğrusu. 6.000 falan veremem ben. Değil. Ne kadar istiyorsun? 15.000. Ben çıkarken 10.000 istiyordum. Göğüs kısmının üstündeki iki parmak genişliğindeki siyah tül çerçeve hem dekolteyi ölçülü hale getirmiş hem de Sibel Can'ın bronz teniyle açık renk elbise arasında zarif bir geçiş olmuş. Picasso misali bir dokunuş olmuş resmen. Çok komik.
Sağ parmağındaki iri tek taş pırlanta dikkatleri hemen çekse de star parça kulağındaki siyah damla küpe. Hem elbisenin göğüs kısmındaki tülle bütünlük sağlamış hem de açık renk saçların arasında hemen kendini belli etmiş. Şimdi onlar düşünsün. Uçları sarı ombreli küp saçlarına düz fön çektiren Sibelcan siyah eyelinerla güzel gözlerini ön plana çıkarırken bronz ten makyajıyla cildini ışıl ışıl göstermeyi başarmış. Sevim, sevim.